que le monastère invisible de Jean-Paul II Konieczne jest, by zrozumieć niewidzialny klasztor Jana Pawła II, n'est pas réservé uniquement à des personnes qui sont dans les hospices. nie tylko jest to duchowość tych, kto pracują przy hospicjum, Ou qui sont handicapés, ou qui sont en prison. czy są niepełnosprawni lub w więzieniu. Nous sommes tous membres du monastère invisible. Wszyscy jesteśmy członkami niewidzialnego klasztoru, Parce que nous sommes tous des membres souffrants du corps du Christ. bo w taki czy inny sposób jesteśmy członkami cierpiącymi mistycznego ciała Chrystusa. Zawsze się coś nam przytrafia w życiu. Et souvenez-nous que lorsque Jésus nous parle de son corps, I kiedy Jezus mówi nam o swoim ciele, ce corps mystique qu'il a fondé, mistycznym, który założył, en donnant sa vie dans sa passion, dans sa mort et dans sa résurrection, dając swoje życie przez śmierć i zmartwychwstanie, il nous rejoint tous wszystkich nas przyjmuje et par sa résurrection, il se fait tout à tous. i staje się wszystkim dla wszystkich. Donc chacun à la suite de Saint Paul peut dire cette parole. Możemy za świętym Pawłem powiedzieć, Ce n'est plus moi qui vis, c'est le Christ qui vit en moi. to nie ja, Chrystus żyje we mnie. Encore faut-il comprendre ce que cela veut dire. I teraz, jak zrozumieć, co to znaczy, we mnie żyje Chrystus, a nie ja. Cela doit nous rappeler que Jésus nous a révélé l'amour du Père. Przypomnijmy, Jezus objawił nam miłość Boga Ojca. Il a lui-même vécu de cet amour, Żyje tą miłością, car il était totalement et parfaitement uni au Père. całkowicie doskonale z Ojcem zjednoczony. Nous ayant révélé cet amour, I jeżeli nam objawia tę miłość, il nous dit « Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé to abyśmy my byli całkowicie zjednoczeni z Ojcem, miłujcie się nawzajem, jak ja was umiłowałem. ». Il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ce qu'on aime. Bo nie ma większej miłości za tych, którym ofiarujemy nasze życie, bo ich miłujemy. Et Jésus nous aime tellement I tak nas miłuje Jezus, qu'il va aller donner sa vie że daje swoje życie jusqu'au bout en passant par cette passion redoutable. przechodząc mękę okrutną. Nous ne pouvons mesurer le poids des souffrances que Jésus a endurées pour chacun de nous. I dla każdego z nas wycierpiał to, co nawet nie jesteśmy w stanie pojąć. Il fallait qu'il soit animé par un amour fou pour cela. Dzika, szalona miłość Boża do człowieka w nim. Et c'était cette communion d'amour au Père qui l'animait. I ta komunia miłości z Ojcem ożywiała Jego życie, Jego ofiarę i nas, jeżeli w nim żyjemy, ożywia nadal. Ce Père qui a tellement aimé les hommes qu'il a envoyé son Fils unique, Tak bardzo miłował świat, że Syna swego dał, afin que tout homme qui croit en lui ait la vie. aby każdy, kto wierzy w Niego, miał życie wieczne, co usłyszał Nikodem z Jego ust wieczorem w nocy. Et ce Jésus, dans un retour total d'amour vers le Père, I wracając w tej pełni miłości do Ojca, a tellement aimé les hommes qu'il a donné sa vie unique pour lui, pour les hommes. tak bardzo nas umiłował, że to życie swoje za nas oddał. Alors Saint Paul nous demande de nous offrir en hostie vivante. A święty Paweł prosi nas w liście do Kolosan, żebyśmy stali się żywymi hostiami. To jest przetłumaczone w języku francuskim zdanie, o których mówimy: ofiara miła, Bogu przyjemna, pożyteczna, doskonała. Język francuski oddaje żywa hostia. Hostie vivante, sainte et agréable à Dieu, il nous dit que c'est là le culte que nous avons à rendre. I to jest doskonała pobożność, kult, duchowość, którą możemy żyć, jeżeli stajemy się żywymi hostiami, czyli Bogiem w nas ofiarującym się światu, a my w Bogu przeżywający to wszystko. Nous comprenons alors la dimension eucharistique de ce monastère I invisible. wtedy możemy zrozumieć wymiar eucharystyczny niewidzialnego klasztoru Jana Pawła II. Leżący chory Eucharystia, odwiedzający chory Eucharystia. Bóg w nas żyjący, odwiedzający, stający się odwiedzany.
Et pour preuve, l'intuition a été reçue devant le Saint-Sacrement. Na dowód tę intuicję wewnętrzną otrzymałem podczas wieczornej adoracji przed Najświętszym Sakramentem. C'était le soir des funérailles de Jean-Paul Był II. to wieczór pogrzebu Jana Pawła II. J'étais dans ce face-à-face avec Jésus. Byłem twarzą w twarz z Jezusem. Sans parole parce que j'étais triste et joyeux en même temps. Bo byłem i smutny, i radosny. Triste d'avoir perdu un si grand pape Smutny, bo straciłem tak wielkiego papieża, et la joie de mon cœur, comme celle de tous les chrétiens, a radość serca, jak i wszystkich innych chrześcijan, était ce côté dont j'étais sûr qu'il byłem était pewien. promis pour le ciel. Poszedł od razu do nieba. Znaczy, to była sobota, Matki Bożyczka przyszła. J'étais donc dans le silence face à Jésus. Byłem w ciszy, w milczeniu przed Jezusem. Lorsque tout d'un coup j'ai vu dans le cœur de I l'hostie nagle ze środka, z serca hostii, sortir comme en relief le visage souriant de Jean-Paul II. jak relief, wychodzi uradowana twarz Jana Pawła II. Ce visage d'un père à la fois doux, autoritaire, aimant et tendre. Ojca. Słodkiego, miłego, uśmiechnego, ale też i z autorytetem i z jakąś surowością. Quelqu'un qu'on ne peut que aimer. Można go tylko miłować, kochać. Taką twarz. Il s'est avancé et il est rentré dans mon cœur. Przybliżył się i wszedł mi do serca. J'étais saisi par sa présence aimante. Byłem tą miłością przejęty, tą obecnością. C'est alors que j'ai reçu cette image. I otrzymałem ten obraz, najpierw w wersji mniej rozwiniętej. Ici, vous la voyez complète. Tu już macie spełniony, dopełniony obraz. Mais le soir de l'intuition, Ale wieczór intuicji, którą otrzymałem, elle était simplifiée et je vous la présente. był uproszczony i tu przedstawiam go. Il s'agit d'une poutre de dimension infinie, Chodzi o belkę wymiaru nieskończonego alfa omega. alpha, oméga. Jésus, commencement et fin de tout. Jezus, początek i koniec wszystkiego. Sur cette poutre marchent toutes les familles de la terre. Wszystkie rodziny świata idą po tej belce. Nous y voyons donc toutes les scènes de la vie de tous les jours. Wszystkie możliwe sceny życiowe znajdują się na tej belce. Et cette poutre reposait en son centre par la pointe du clocher de l'église, Spoczywa ona na szczycie kościoła, qui elle-même était traversée par une autre poutre qui remontait vers le ciel. a jeszcze inna wertykalnie idzie w niebo. L'alpha et l'oméga sont reliés par un arc-en-ciel. Alfa i omega połączone tęczą. Et en haut de l'arc-en-ciel, là où monte la poutre, nous voyons la colombe de l'Esprit Saint. A tam, gdzie krzyżuje się ta wertykalna belka z tęczą, widzimy gołąbka Ducha Świętego. L'Esprit Saint qui est le dynamisme de l'amour du Père et du Fils qui I to se donne. jest dynamizm Ojca udzielającego się Synowi, Syna żyjącego w Ojcu. Nous voyons dessous un grand cœur dans lequel il y a trois flammes, les flammes de la Sainte Trinité. Poniżej serce z 3 płomieniami Trójcy Świętej Et les tables de la loi. i 10 przykazań w 2 tablicach. Sur cette poutre marchent donc les familles de la terre. Idą po niej rodziny ziemi, Mais parce qu'elle repose sur la pointe du clocher, la poutre balance entre le ponieważ bien et le spoczywa mal. na szczycie wieży kościoła, chwieje się. Et il y a tellement de mal I tak bardzo się chwieje, que le balancement fait chuter les gens sans cesse. że nieustannie ci ludzie spadają. Et toutes les familles sont constamment à terre. I ciągle te rodziny lądują nisko. Il fallait donc des piliers extrêmement costauds de part et d'autre de I la trzeba poutre. nieskończenie mocnych filarów, które by tę belkę życia doczesnego podtrzymywały, Pour rétablir cet équilibre by trwała w równowadze et permettre à l'humanité de marcher droit. i aby ludzie mogli prosto sobie maszerować. C'est alors que j'ai vu s'installer comme pilier gauche I zobaczyłem jako filar lewy les petits-enfants, les saints innocents et les malutkie martyrs. dzieciątka, niewiniątka, męczenników bo umarły albo z powodu wypadku, albo z
ciąży niedonoszonej albo przerwanej. Les petits-enfants sont tous les petits-enfants que nous voyons courir un peu partout jusqu'à l'âge de 5, 6, 7 ans. Ale są to również te, które mogą osiągnąć aż do 7 roku życia. Ils sont encore des cœurs purs Są to jeszcze czyste serca et de précieux intercesseurs pour nous tous. i wspaniali stawiennicy za nas wszystkich. Nous sommes appelés à leur enseigner cette première évangélisation. I my jesteśmy wezwani, by ich tej pierwszej ewangelizacji nauczyć. Et à leur faire découvrir l'Eucharistie, l'adoration eucharistique. Odkryć Eucharystię i również adorację eucharystyczną. Parce qu'ils ne sont pas rationalistes et il leur est plus facile de se mettre en présence de Jésus que nous-mêmes. Bo jeszcze tyle nie główkują, nie są racjonalistami, łatwiej im wejść w obecność promieniącego Jezusa. Et nous voyons que les enfants tiennent une clé dans la main. I te dzieciątka trzymają w ręku klucz. Mais nous y reviendrons tout à l'heure. Powrócimy do tego tematu. Je vois s'installer à l'autre bout de la poutre notre pilier. Przy drugim końcu belki prawy filar się pojawia, też potężny, żeby utrzymać tę belkę. Ce pilier est symbolisé ici par une personne handicapée en chaise roulante. Symbolizuje ten filar osoba niepełnosprawna na wózku Et un prisonnier à genoux dans sa cellule. i więzień na kolanach w swojej celi więziennej, Et au-dessus des âmes du purgatoire. a w górze dusze czyśćcowe. Ce pilier-là se compose de toutes les personnes qui sont cloîtrées. Są to wszystkie klauzulowe, zamknięte u siebie w domach osoby, d'une manière ou d'une autre, dans la maladie, dans le handicap, du grand âge, wielki, wiek już bardzo zaawansowany, choroba, niepełnosprawność, dans les prisons, więzienie. toutes les personnes qui ont des handicaps visibles ou invisibles. Niepełnosprawność może być widoczna lub nie. Invisible parce que beaucoup de personnes, bien qu'ayant une apparence physique normale, Niewidoczna, bo na pozór wszystko gra, ładnie wyglądamy, qui semblent aller très bien, wszystko jest ok. portent peut-être dans leur cœur des souffrances Może w sercu przeżywają takie czy inne cierpienie, souffrances qui peuvent remonter à leur enfance, które może zejść aż do ich dzieciństwa wczesnego. des blessures qui les ont marqués pour la vie. Jakieś ranienia, które do dzisiaj w życiu jeszcze krwawią. Vous voyez donc combien nous sommes tous concernés par ce pilier, I widzicie, jak bardzo nas wszystkich to dotyczy. parce que nous portons tous notre croix, à chacun à sa façon. Każdy w swój sposób krzyż niesie. Et parce que nous avons tous des enfants ou parce que tous nous nous occupons d'enfants. I w jaki sposób każdy albo mamy dzieci, albo się tymi dziećmi zajmujemy. Quand ce ne sont pas les nôtres, ce sont ceux de nos amis Jeżeli to nie nasze, to naszych przyjaciół czy innych osób, którzy powierzają nam te dzieci. ou de personnes de notre famille. Czy z naszych rodzin. Nous voyons donc les responsabilités que nous avons par rapport à ces deux piliers. A jest to nasza wielka odpowiedzialność również za ten filar. Je viens de vous décrire l'intuition telle que je l'ai reçue le soir des funérailles de Jean-Paul II. Tak opisałem wam tę intuicję, którą otrzymałem wieczorem podczas pogrzebu Jana Pawła II, kiedy modliłem się w moim oratorium wydarzenia. Je vais laisser passer un peu de temps et le matin du 15 août 2007, Po jakimś czasie, 15 sierpnia 2007 roku, rano, kiedy odmawiam moją jucznię, jour de la fête de l'Assomption de la Vierge Marie, niebo wzięcie Matki Bożej, alors que je priais les laudes, odmawiałem laudesy dans un moment silencieux, w ciszy, j'avais les yeux fermés miałem oczy zamknięte et j'ai revu l'image que je viens de vous décrire. i ujrzałem obraz, który wam opisuję, Mais je l'ai vu s'animer de tout ce que vous voyez qu'il a complété tym aujourd'hui. razem ożywione wszystkimi dodatkowymi elementami, które dzisiaj mamy już w tym pełnym obrazie. J'ai vu la Vierge Marie, Reine Immaculée de l'univers, Zobaczyłem Maryję, niepokalaną, królową wszechświata, assise sur son trône royal, siedzącą na swoim królewskim tronie, jest to Matka Boża z góry Karmel, portant sur ses genoux son enfant qui est l'Église symbolisée par la basilique Saint-Pierre. trzymająca na swoich kolanach swoje dzieciątko, którym jest Kościół, Matka Kościoła, Elle qui était debout au pied de la croix, stała przy krzyżu,
elle par laquelle le salut est venu dans le monde, Przez nią przyszło zbawienie, urodziła Chrystusa. elle qui a souffert la passion de son Fils dans son cœur de mère, mękę swego Syna w sercu matczynym. elle qui fut la première associée à la rédemption de son Fils. Pierwsza stowarzyszona ze zbawieniem, jakie nam Chrystus daje. Marie est là, les bras en croix, I rozkrzyżowane ramiona et soutient dans ses mains chacun des piliers de ce monastère. podtrzymuje swoimi rękami te dwa potężne filary trzymające świat w równowadze. Marie devient la chef de cordée de ce monastère. I ona jest na czele linii, za którą idziemy my wszyscy, tam taki wężyk poświęcony w niewidzialnym klasztorze, służonych, obsługiwanych. Ce monastère qui est le plus grand monastère du monde. Jest to największe, to ciało Chrystusa, uwielbione, walczące, cierpiące. C'est l'Église avec un grand E. Kościół, my wszyscy. Nous voyons ensuite un cercle s'inscrire tout autour. I widzimy, wpisuje się taki okrąg, a właściwie koło, Pour nous montrer qu'il s'agit d'une hostie. by powiedzieć, że chodzi tu o hostię. Et nous comprenons qu'il s'agit bien du monastère du corps du Christ. Jest to klasztor ciała Chrystowego, czyli wszyscy odkrywamy naszą przynależność w tej hostii do ciała Chrystusowego. Quand nous allons communier à la messe, Kiedy przyjmujemy komunię świętą podczas mszy świętej, le prêtre ou le diacre qui distribue l'Eucharistie ksiądz lub diakon mówi, ne dit pas c'est Jésus, nie mówi, to Jezus, mais il dit le corps du Christ, to jest ciało corpus Chrystusa. Christi. Ciało Chrystusa. Parce que c'est vraiment une communion à tout le corps du Christ Bo à cet instant. wtedy w tym momencie przeżywamy komunię ze wszystkimi elementami Kościoła, ciała Chrystusowego. C'est la raison pour laquelle Jésus nous dit, I mówi dlatego nam Pan Jezus, si quand tu viens communier, tu te souviens que tu as quelque chose à te reprocher avec ton frère, jak przychodzisz do komunii, czy pamiętasz, że coś tam masz przeciwko bratu Twemu? laisse là ton offrande, va d'abord te réconcilier Zostaw ofiarę, pojednaj się z bliźnim swoim et reviens. i przyjdź. Vous comprenez bien que Jésus nous dit aussi, celui qui dit aimer Dieu et qui n'aime pas son frère est un menteur. Dorzućmy w tym pojednaniu, że chodzi o przebaczenie nawzajem. Bo pojednać się trudniej, a jeżeli powiedzmy, że nie mamy grzechu, no to nie ma sprawy, jesteście kłamcami, bo jakiś tam grzech w nas siedzi. Quand je communie au corps du Christ, Kiedy przyjmuję ciało Chrystusa, je communie aussi à mes frères. również jest to komunia z moimi braćmi i siostrami w Chrystusie. Et je serai en complète contradiction Byłbym całkowicie w sprzeczności, de communier de tout mon cœur au corps du Christ, przyjmując Chrystusa całym sercem, en ayant dans mon cœur de la haine pour quelqu'un. gdyby w moim sercu była jakaś nienawiść do brata czy siostry. D'où il nous faut entendre ce message de Jésus, Dlatego tak ważne jest orędzie Chrystusa, primordial. najważniejsze. Soyez miséricordieux et vous obtiendrez miséricorde. Bądźcie miłosierni, a otrzymacie miłosierdzie. Pardonnez et vous serez pardonnés. Przebaczajcie, a będzie wam przebaczone. Ne jugez pas et vous ne serez pas jugés. Nie osądzajcie, nie będziecie sądzeni. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Miłujcie się, jak ja was umiłowałem. Et il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie. Bo nie ma większej miłości, jak dać swoje życie dla tych, których kochamy. Nous comprenons que dans cette dynamique eucharistique, dans ce monastère, Że w tej dynamice eucharystycznej niewidzialnego klasztoru, alors que nous voyons en dessous du pilier droit les mains du prêtre qui élève Jésus, widzimy ręce z prawej strony ręce księdza, który wznosi hostię podczas Eucharystii. c'est pour nous faire comprendre que si Jésus se donne à nous dans ce divin sacrement, Jeżeli daje się Jezus w tym boskim sakramencie nam, znosimy go Ojcu, c'est afin d'être hostie vivante à travers nous. aby przez nas był żywą hostią. Jésus veut se continuer à travers nous. Chce w nas kontynuować dzieło zbawienia. Chaque chrétien doit être un signe sensible de la présence de Jésus. Tym czułym, widzialnym, dotykalnym znakiem obecności Chrystusa. My, żywe hostie. De la présence de Jésus au milieu de ce monde enténébré. Obecnego światła w ciemnościach naszego świata. Et Jésus n'a-t-il pas dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Czyż nie powiedział, jestem drogą, prawdą, życiem.
Je suis la lumière du monde. światłością świata. Eh bien, nous sommes appelés à être des lumières au milieu de ce monde de ténèbres. I naszym powołaniem być światłością świata w ciemnościach tego świata. Et puisque Jésus est la vie, nous avons la vie en nous. Ponieważ On jest życie, mamy to życie Jezusa w sobie. Nous sommes des vivants, une bonne fois pour toutes. Jesteśmy żywymi raz na zawsze. Quel que soit notre état de vie, W jakimkolwiek stanie znajdujemy się. alors sommes-nous des gens heureux? I teraz, jeżeli naprawdę żyjący, czy jesteśmy szczęśliwi, czy żyjemy? Sommes-nous des chrétiens heureux? Czy jesteśmy szczęśliwymi chrześcijanami? Heureux d'appartenir au Christ qui est la vie Że éternelle? należymy do Chrystusa życia wiecznego. La réponse n'est pas si évidente. Nie jest to koniecznie tak oczywiste. Et pour preuve, nous n'avons pas toujours des têtes de gens heureux. I nie mamy głów i twarzy ludzi szczęśliwych. Il ne faut donc pas s'étonner que tant de monde n'ait pas envie de rencontrer Jésus, I nie dziwmy się, że tak bardzo ludzie nie chcą Jezusa spotkać, bo jak ten to się przestraszą. puisque nous ne leur donnons pas envie de le rencontrer. Bo oni nie mają tego pragnienia, widząc ludzi, którzy niekoniecznie przyciągają, być przyciągnięci. Could be we step out again. Could be